Зынаргъ телекӕсджытӕ, паддзахадон телеканал эфир информацион рауагъд абон студийы Часиаты Алинӕ. Радиан алцыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Сабитӕн ӕппӕт уавӕртӕ дӕр. Паддзахады сӕргълӕууӕг бабӕрӕг кодта сабидон «Золотой ключик». Ног технологитӕ ӕмӕ нырыккон ифтонгад кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны республикон гуырӕн хӕдзары бӕстыхайы арӕзтад. Радон проблемӕ радиостанцӕ Ир-ФМ-ы сигналимӕ. Кӕд аскъуыддзаг уыдзӕн ацы фарст? Президент Бибылты Анатолий йӕхимӕ райста Бразилийы нӕ республикӕйы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрады минӕвар Тыбылты Андрейы. Фембӕлды ма хайад райста фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр Медойты Дмитрий дӕр. Тыбылты Андрей президентӕн радзырдта йӕ куысты тыххӕй ӕмӕ Бразилийы политикон тыхтӕ ӕмӕ амалиуӕгадимӕ ӕмахастытӕ сфидар кӕныны перспективӕты фӕдыл. Бибылты Анатолий банысан кодта дунейы Хуссар Ирыстоны позицитӕ сфидар кӕныны ахсджиагдзинад. Спасибо за ту работу, которую вы проводите в Латинской Америке. Это очень важно, необходимо. И как бы там ни было, шаги, которые мы предпринимаем и будем предпринимать для того, чтобы Южная Осетия была узнаваемой, для того, чтобы процессы, которые происходили в Южной Осетии, и основу вот этим процессам, когда были заложены. Это, конечно, мы должны на всех уровнях доводить, сообщать, и чтобы действительно узнаваемость Южной Осетии она была больше в Латинской Америке. Сабидӕтты хъомылгӕнинӕгтӕн хъуамӕ уа ӕппӕт уавӕртӕ дӕр сӕ размӕцыды тыххӕй. Ацы хъуыддагмӕ сӕрмагонд хъусдард здӕхт цӕуы республикӕйы къухдариуӕгады ӕрдыгӕй. Рӕстӕгыл скъуыддзаг ӕрцӕуынц уыдонӕн цы проблемон фарстытӕ фӕзыны, уыдон. Нӕ республикӕйы президент Бибылты Анатолий бабӕрӕг кодта скъолайы агъоммӕйы уагдон «Золотой ключик», ныхас кодта коллективимӕ ӕмӕ сын базонгӕ сӕ куысты уавӕртимӕ. Ныры рӕстӕджы аразджытӕ ӕмбӕлон уагмӕ кӕнынц сабидоны алыварс территори, ахорынц бандӕттӕ, бордюртӕ, цӕмӕй ног ахуыры азы сабитӕ ӕрбацӕуой аив, ӕфснайд сабидонмӕ. Йӕ сӕргълӕууӕг куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ бӕстыхайы нӕ уыд актон зал ӕмӕ бӕрӕгбонон мадзӕлттӕ уагътой чысыл хатӕны. Ныр уыдон президентӕн фехъусын кодтой, ацы фарст скъуыддзаг кӕй цӕуы, уый тыххӕй. Нӕ, кровля наддӕр куы саразиккам. Цӕмӕй къӕвдатӕй уазал сисоны нӕ тосты истытӕ уыди. Кровли и окна можно сделать. О, герметические куы уже внутренние работы. Уже это все равно в этом году, конечно, не сделаем. В этом году Но это не получится только, наверное, кровля. Президент коллективӕн ныфс бавӕрдта проблемӕтӕ аиуварс кӕнынӕн сын кӕй баххуыс кӕндзӕн, уымӕй. Сабидоны кӕрт дӕр у цалцӕг кӕнинаг. Иуӕй-иу бынӕтты асфальт ныттыдта ӕмӕ сын уый саразынӕй дӕр баныфс ӕвӕрдта. Цалынмӕ хистӕр адӕм ацы фарстытӕ скъуыддзаг кодтой, уӕдмӕ сабитӕ хъазыдысты конструктортӕй. Сабидонмӕ президент афтид къухӕй нӕ бацыд, уый сын лӕварӕн бахаста алыхуызон конструктортӕ ӕмӕ хъазӕнтӕ. Базырты Стелла, Коцты Заринӕ, Коцты Аидӕ, информацион рауагъд абон. Тагъд рӕстӕджы эксплуатацимӕ лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн гуырӕн хӕдзары ног бӕстыхай. Уый арӕзт цӕуы нырыккон домӕнтӕм гӕсгӕ ӕмӕ арӕзтадон куыстыты рӕстӕджы хынцыд цӕуынц ӕппӕт стандарттӕ дӕр. Бӕстондӕрӕй нӕ уацхӕссӕг Тедеты Розайы бацӕттӕгонд ӕрмӕг. Кӕронмӕ фӕуд кӕны республикон гуырӕн хӕдзары бӕстыхайы арӕзтад. 2017 азы декабры мӕйӕ фӕстӕмӕ ам баконд ӕрцыд стыр куыст. Арӕзт ӕрцыд дыууӕуӕладзыгон бӕстыхай, бауагътой йӕм коммуникацитӕ ӕмӕ уый фӕстӕ ӕрывнӕлдтой сӕрдӕн куыстытӕм. Нӕ республикӕйы ног гуырӕн хӕдзары цалцӕггӕнӕн куыстытӕ бахӕццӕ сты сӕ кӕронмӕ. Ныридӕгӕн ма дзы хъӕуы ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ифтонгад сӕвӕрын. Аразджытӕ куыд зӕгъынц, уымӕ гӕсгӕ октябры мӕйы кӕронмӕ ӕппӕт кусӕн хатӕнты ӕвӕрд ӕрцӕудзӕн ӕнӕмӕнгхъӕуӕг медицинон ифтонгад. Ӕнӕмӕнгхъӕуӕг медицинон ифтонгад ныззаказ кодтой мидӕггагон куыстытӕ фӕуынӕй бирӕ раздӕр, цӕмӕй сӕ афоныл ӕрласой ӕмӕ сӕвӕрой. Проектмӕ гӕсгӕ гуырӕн хӕдзары ӕвӕрд ӕрцӕудзӕн нырыккон ифтонгад, кӕцы дзуапп дӕтдзӕн ӕнӕмӕнгхъӕуӕг стандарттӕн ӕмӕ домӕнтӕн. Профилон ифтонгад заказ кӕныны рӕстӕджы хынцыд ӕрцыдысты, зӕронд бӕстыхайӕ ардӕм кусынмӕ чи рахиздзӕн, уыцы дохтырты хъуыдытӕ ӕмӕ фӕндиӕгтӕ. Медицинское оборудование, которое это оно было заложено в проекте, но потом это все еще как бы с врачами, которые будут здесь работать, все это обсуждалось. Были проведены кое-какие-то замены, потому что как бы Профильное оборудование, им виднее, чем им лучше работать. И после этого список утверждался, и пошел заказ. И, ну, где-то к середине октября, я думаю, полностью будет оборудование на месте. Медицинон ифтонгад монтаж кӕныны рӕстӕджы сӕ ӕвӕрӕг специалисттӕ бынӕттон дохтырты ахуыр кӕндзысты ацы ифтонгадыл кусын. Медицинское оборудование, когда приходит, с ним приезжают, с каждым аппаратом свой специалист, они его собирают, подключают, и уже с местными врачами, которые будут на нем работать, они проводят обучение. Гуырӕн хӕдзар арӕзт цӕуы 30 пациентӕн. Уыдонӕй 20 бынаты уыдзысты гинекологийы хайады ӕмӕ 10 та гуырӕн блокы. Фыццаг уӕладзыджы уыдзысты сылгоймӕгты консультацион хайад, гуырӕн палататӕ, реанимаци ӕмӕ 2 операцион блокы. Это у нас вот малая операционная. На сегодняшний день установлены консоли для оборудования, откуда подается электричество и медгазы. Также уже смонтированы медицинские светильники. Профильное оборудование осталось. Это палата интенсивной терапии. Если какие-то, не дай бог, тяжелые случаи бывают, реанимационная на 2 койко-места. И тоже сделано как и операционные наши малые специальные медицинские панели. Куыстытӕ ӕххӕст кӕныны рӕстӕджы сӕрмагонд хъусдард здӕхт цыд вентиляцион ифтонгад сӕвӕрынмӕ ӕмӕ коммуникацитӕ баиу кӕнынмӕ. Ӕппӕт техникон ифтонгад смонтаж кодтой бӕстыхайы ныккӕндон уӕладзыджы ӕмӕ бӕстыхайы сӕрмӕ. Ам уыдон эксплуатацийы тыххӕй ӕвӕрд ӕрцыдысты ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕуӕг датчиктӕ ӕмӕ панелтӕ. Уже поставлено технологическое оборудование типа медгазов и вентиляция полностью готова, то есть к запуску. Все коммуникации тоже подведены и в полной готовности. По линии пожарной безопасности у нас все сделано по нормам, по нормативам, совместно с МЧС. То есть приглашались представители МЧС, и как бы они вели приемку этого всего противопожарной сигнализации оборудования. То есть при запуске корпуса в эксплуатацию это просто осталось просто включить. Объект эксплуатацимӕ раттын у республикон медицинон кластеры хӕрзарӕзтады финалон стадий. Цыран иу фӕзуаты ӕмгуыст кӕндзысты республикон рынчындон, сывӕллӕтты реабилитацион центр, хирургион комплекс ӕмӕ ноябры мӕйы та фыццаг пациентты райсдзӕн ног гуырӕн хӕдзар дӕр. Тедеты Роза, Бететы Алим, информацион рауагъд «Абон». Радиостанцӕ 102.3 Ир FM-ы сигналимӕ къуыхцытӕ арӕх вӕййы. Ныр дӕр та эфиры нӕ хизы цасдӕр рӕстӕг. Ацы хъуыддагӕн йӕ аххосаг цы у, уый фӕдыл у нӕ радон ӕрмӕг. Паддзахадон радиостанцӕ Ир FM эфиры нӕ хизы ныр иу мӕйӕ фылдӕр. Йӕ аххосаг у, ретрансляцион станцӕйы передатчиктӕ кӕй базӕронд сты ӕмӕ арӕх фехӕлынц, уый. Радиостанцӕйы мӕгуырау сигналимӕ проблемӕтӕ арӕх уыд, фӕлӕ фӕстаг рӕстӕджы уавӕр ноджы февзӕрдӕр. Лӕмӕгъ ӕмӕ ӕвзӕр хъуысынад. Уымӕй уӕлдай ма Иры радиосигналыл тых кодтой ӕндӕр сигналтӕ дӕр. Паддзахадон телерадиокомпани Иры къухдариуӕгад уынаффӕ рахаста сигнал ӕрӕхгӕныны тыххӕй, цалынмӕ техникон проблемӕтӕ аиварсгонд не рцӕуой, уӕдмӕ. Мы не занимаемся передачей сигнала. То есть наша работа ограничивается тем, что мы создаем программы и выдаем их до антенны. Дальше распространяем сигнал, занимается комитет связи. Мы встречались с руководством республики. Президент сказал, что есть возможность приобрести новый радиопередатчик. И комитет связи сейчас работает над тем, чтобы приобрести новый радиопередатчик. И через какое-то время они, когда его поставят, у нас радиовещание возобновится в прежнем режиме и объеме и, надеюсь, в еще лучшем качестве. Редакция радио работает в прежнем режиме. В эфир мы не выходим, но мы готовим программы, мы записываем передачи для того, чтобы как только начнется радиовещание, мы могли полноценно вести наши радиопередачи. Цы иунӕг передатчик нӕм ис, уый ӕвӕрд ӕрцыд 26 азы ӕмӕ лӕууы Паугы бӕрзондыл. Ардыгӕй сигнал цӕуы ӕрмӕст Цхинвал ӕмӕ Цхинвалы районы цалдӕр ӕввахс хъӕумӕ. Республикӕйы иннӕ бынӕттӕм сигнал нӕ хӕццӕ кӕны. Оборудование тоже стареет, и мощности не хватает уже, и поэтому нам надо приобрести сейчас новый передатчик. Нам государство оказывает помощь, спасибо президенту нашему, который нам помогает на сегодняшний день, оказывает нам помощь. На приобретение этого передатчика. Мы провели переговоры с заводом-изготовителем уже. Ӕхцайы фӕрӕзтӕ кӕй нӕ уыд, уымӕ гӕсгӕ фадат нӕ уыд передатчик раивынӕн. Бастдзинад ӕмӕ массон коммуникациты комитеты нын куыд радзырдтой, уымӕ гӕсгӕ республикӕйы къухдариуӕгады финансон ӕххуысы фӕрцы ныр фадат фӕзынд ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ифтонгад балхӕнынӕн. Дали они нам свои коммерческие предложения. Мы, наверное, там поставим 500-ваттный передатчик. В течение месяца поступит уже оборудование. И через месяц, наверное, уже радио будет работать. Комитеты нын ныфс бавӕрдтой, радио Иры сигнал сентябры мӕйы кӕронмӕ кӕй скусдзӕн, уымӕй. Джиголаты Хасан банысан кодта, зӕгъгӕ, нырӕй фӕстӕмӕ дӕр кусдзысты, цӕмӕй радиойы сигнал хӕццӕ кӕна республикӕйы ӕппӕт территоримӕ. Бязырты Стелла, Тыбылты Эльвира, Медойты Ренат, Тъехты Диана, информацион рауагъд «Абон». Нӕ республикӕйы ног ахуыры аз райдайдзӕн 5 сентябрӕй. Ахуырадон уагдӕттӕ куыд цӕттӕ сты ӕмӕ ахуыры процессы цы ивындзинӕдтӕ ӕрцӕудзӕн, уыдон фӕдыл у нӕ уацхӕссӕг Биазырты Стеллайы бацӕттӕгонд ӕрмӕг. Кӕронмӕ бахӕццӕ сӕрдыгон улӕфты рӕстӕг ӕмӕ бирӕ нал баззад ног ахуыры азы райдианмӕ. Нӕ республикӕйы иумӕйаг ахуырадон уагдӕтты ахуыры процесс райдайдзӕн 5 сентябры. Ахӕм барамындыл ацӕугӕ аз йӕ къух бафыста нӕ бӕстӕйы президент Бибылты Анатоли Беслӕны трагедийы бон нысан кӕныны фӕстиуӕгӕн. Новый учебный год, как известно, начнется 5 сентября, как и в прошлом году. 5 сентября, как обычно бывало 1 сентября у нас, состоятся торжественные линейки. Первоклассники пойдут первый раз в школу. Фыццаг хатт фыццаг къласмӕ ацы аз нӕ республикӕйы бацӕудзӕн 701 сывӕллоны. Ацӕугӕ азимӕ абаргӕйӕ уыдон нымӕц фӕкъаддӕр, фехъусын кодта ахуырад ӕмӕ зонады министры хӕдивӕг Гаглойты Элиса. Фӕлӕ йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы бӕрӕггӕнӕнтӕ сты развӕлгъау банымадмӕ гӕсгӕ ӕмӕ гӕнӕн ис, уой фылдӕр. Это еще не уточненные данные. Точные данные мы получим только 5 сентября. Но я хочу сказать, что в прошлом году количество первоклассников было больше, 771 человек составило количество первоклассников, но в этом году эта цифра будет еще уточняться. Ног ахуыры азы ӕрцӕудзысты иуӕй-иу ивындзинӕдтӕ. Цӕвиттон, райдиан кълӕсты ахуыргӕнинӕгтӕ ахуыр кӕндзысты фӕногдӕргонд программӕмӕ гӕсгӕ. Афтӕ ма Гаглойты Элисайы ныхӕстӕм гӕсгӕ фӕуӕнхъус у ирон ӕвзагыл географийы чиныг рауадзыны куыст. Изменения касаются национального компонента и программы начальной школы. Вот вся начальная школа у нас будет проходить обучение по новой программе. Ну, имеется в виду первый класс пока что. А дальше готовится учебник географии на осетинском языке. Предварительно мы для учителей проведем семинары, потому что новую лексику, ну, скажем так, не совсем новую, но учащиеся вернут в свой лексикон и известные осетинские слова, которые, может быть, они подзабыли, и они не в ходу. Это обогатит их словарный запас на родном языке. Ахуырадон уагдӕтты фӕуынхъус сты ног ахуыры азмӕ бацӕттӕ кӕныны куыстытӕ. Иуӕй-иу скъолаты конд ӕрцыдысты цалцӕггӕнӕн куыстытӕ, сног кодтой скъолаты библиотекӕты чингуыты нымӕц дӕр. Во всех общеобразовательных организациях проходит косметический ремонт, идет покраска, уборка и так далее. Капитальный ремонт у нас только в Кайсинском детском саду. Собственно говоря, мы успеваем завершить все работы, это никак не помешает началу учебного года. И 5 сентября все учащиеся войдут в благоустроенные чистые помещения. Ахуырад ӕмӕ зонады министры хӕдивӕг ныфс бавӕрдта, зӕгъгӕ, ӕппӕт ахуырадон уагдӕттӕ дӕр цӕттӕ сты ног ахуыры азмӕ. Хъӕуы ма ӕрмӕстдӕр уӕлӕнгай цалцӕггӕнӕн куыстытӕ бакӕнын. Афтӕмӕй 5 сентябры горӕты ӕмӕ республикӕйы районты ӕппӕт скъолаты дӕр райдайдзӕн ахуырадон процесс. Бязырты Стелла, Коцты Рауль, Тъехты Диана, информацион рауагъд «Абон». Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты ректор Тедеты Вадимӕн уыд пресс-конференци. Уӕлдӕр ахуырадон уагдоны ректор журналисттӕн ӕрдзырдта паддзахадон университеты архайды фӕдыл. Афтӕ ма банысан кодта, университеты уӕлдӕр ахуырад райсыны тыххӕй арӕзт кӕй цӕуы ӕппӕт уавӕртӕ. Пресс-конференцийы уыд нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжела дӕр. Абитуриентты хсӕн иууыл хъӕугӕдӕр дӕсныйӕдтыл нымад цӕуынц психологи, экономикӕ ӕмӕ куыстуӕттӕн разамынад, юриспруденци, ӕхсӕнадӕмон ахастыты историйы факультеттӕ. Ректор ма йӕ ныхасмӕ куыд бафтыдта, уымӕ гӕсгӕ абитуриенттӕ сӕ цымыдис здахынц ног факультет медицинон биохимимӕ, кӕцы байгом ивгъуыд аз ӕмӕ йӕ бындурыл архайы медикон-биологон лаборатори. Афтӕ ма Тереты Вадим бадзырд бафыста республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрадимӕ, цӕмӕй сӕ студенттӕн фадат уа республикон рынчындоны лабораториты практикӕ рацӕуынӕн. Ацы факультеты рауагъдонӕн йӕ бон уыдзӕн медицинон уагдӕтты дохтыр-лаборанттӕй кӕнӕ скъолаты биологи ӕмӕ химийы ахуыргӕнӕгӕй кусынӕн. Йӕ ныхасы университеты ректор банысан кодта, зӕгъгӕ, бацӕуӕн фӕлварӕнтӕ дӕттыны рӕстӕджы аиварс ӕрцыд коррупци. Я вам хочу сказать уверенно, что коррупции на вступительных экзаменах нет вообще. То есть мы сделали прозрачную схему приема абитуриентов в наш университет. И потом подходим уже жестко в первый же семестр их учебы. Банысан ӕрцыд, зӕгъгӕ, ахуыр-хъомыладон куыстӕн университеты арӕзт ӕрцыдысты ӕппӕт уавӕртӕ дӕр. Уымӕ гӕсгӕ студенттӕ хӕсджын сты, цӕмӕй цӕуой лекцитӕм ӕмӕ сӕ фидӕны дӕсныйад ахуыр кӕной куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Науӕд фыццаг сесси куы нӕ радтой, уӕд сӕ уӕлдӕр ахуыргӕнӕндонӕй ацух кӕндзысты. Если мы в прошлом году приняли на юриспруденцию, чтобы 66 человек, то из них переведены на второй курс добрая половина, другие отчислены. Учебный процесс реально показывает конкретно, во-первых, желание студента, мотивированность, да, мотивированность и все, что этот студент может нам дать. Да, а нам надо от него только три позиции. Это посещаемость, успеваемость и заниматься активно общественной жизнью университета. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университет ӕмгуыст кӕны Уӕрӕсейы Федерацийы, Абхазы, Донецкы Адӕмон Республикӕ, Приднестровьейы, Хӕххон Хъарабахы ӕмӕ ӕндӕр уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттимӕ. Зӕгъын хъӕуы, ӕмӕ нӕ университеты кӕй ахуыр кӕнынц Узбекистаны, Таджикистаны, Цӕцӕны, Абхазы, Сирийы, Донецкы Адӕмон Республикӕйы, Кӕсӕг-Балхъары республикӕты ӕмбӕстӕгтӕ. Уыимӕ нӕм йӕ ахуыр майдантыл каст чи фӕцис, уыдон кӕд ныры онг уӕлдӕр ахуырад райсынмӕ цыдысты Уӕрӕсемӕ, уӕд ныр та уыдонӕй сӕ иу ссис нӕ университеты студент. Ректор ма йӕ ныхасмӕ куыд бафтыдта, уымӕ гӕсгӕ ивгъуыд азтӕм абаргӕ фӕфылдӕр уӕлдӕр ахуыр райсынмӕ чи тырны, уыдон нымӕц. Кокойты Анжела, Медойты Ринат, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд «Абон». «Мелодия души» ахӕм номимӕ дон 1 августы ӕнӕаргъӕй концерт уыдзӕн киноконцертон зал «Чермен»-ы. Хӕццӕ райсдзысты Цӕгат Кавказ ӕмӕ Кубаны эстрадон зарӕггӕнджытӕ. Йӕ организатортӕн ныфс ӕвӕрынц, концерт цымыдисон кӕй уыдзӕн, уымӕй. Анахарсисы номыл национ библиотекӕйы уагъд ӕрцыд республикон фоторавдыст «Хуссар Ирыстон 2011». Сорганизаци кодта культурӕйы министрады цур адӕмон аивады центр. Фотонывты нымӕц уыд 93 ӕмӕ уыдон бавдыст ӕрцыдысты хицӕн номинациты. Конкурсы ӕдӕппӕтӕй хайад райстой 16 адӕймаджы. Фӕбӕрӕг сты уӕлахиздзаутӕ дӕр. Уый фӕдыл у нӕ радон ӕрмӕг. Хорзӕхджын ӕрцыдысты фотоконкурс «Хуссар Ирыстон 2011»-ы уӕлахиздзаутӕ, кӕцы уагъта адӕмон аивады республикон центр. Конкурс уагъд цыд фӕндзӕм хатт ӕмӕ дзы алы аз дӕр хайад райсынц бирӕ адӕм. Фотонывты равдыст кӕд ныры онг уагъд цыд Хетӕгкаты Къостайы номыл скверы, уӕд ацы аз та уагъд ӕрцӕудзӕн Цхинвалы районы Къостайы хъӕуы нӕ республикӕйы хӕдбардзинад банымайыны боны цытӕн. Равдысты равӕрд ӕрцӕудзысты ӕрмӕст ацы азы уӕлахиздзӕутты ис нывтӕ нӕ, фӕлӕ ма ныры онг равдысты ӕвӕрд чи рцыд, уыдон дӕр. Адӕмон аивады республикон центры къухдариуӕггӕнӕг Гуыцмӕзты Эльсайы ныхӕстӕм гӕсгӕ алы хатт дӕр жюрийӕн зын вӕййы уӕлахиздзау равзарын, уымӕн ӕмӕ фотонывтӕ афтӕ рӕсугъд ӕмӕ цымыдисон вӕййынц ӕмӕ хуыздӕр равзарын ӕнцон хӕс нӕ вӕййы. Всегда бывает так, что из лучшего мы выбираем лучших, значит. И те, которые мы посчитаем, что они достойны фотографий, которые и не заняли места, их тоже мы будем выставлять в Хетагурово 26 августа. Так что пусть не расстраиваются те, которые не получили призы. Мы им вручаем дипломы участников, всем дипломы участников нашего фотоконкурса, и мы ждем их на будущие наши фотоконкурсы. 16 хайадисӕджы хсӕн уӕлахиздзаутӕ систы фараст адӕймаджы. Ӕппӕт хайадисджытӕн дӕр лӕвӕрд ӕрцыдысты дипломтӕ, уӕлахиздзаутӕн та кады грамотатӕ ӕмӕ ӕхцайы фӕрӕзтӕ. Сӕ кармӕ нӕ кӕсгӕ конкурсы хайад райсын йӕ бон у алкӕмӕн дӕр. Ӕрмӕст хъуамӕ арӕхса ныввисӕнимӕ архайын, зона райгуырӕн бӕстӕйы рӕсугъддзинад равдисын ӕмӕ бацархайа цӕстӕнгас фотонывы уӕлты радӕттын. Фотоконкурсы хайадисджытӕ ӕмӕ уӕлахиздзаутӕн арфӕ ракодта культурӕйы министры хӕдивӕг Дзеранты Джульетта. Вот уже который год мы проводим этот фотоконкурс, и приятно, что активное участие принимают наше население, и все больше участников у нас. с каждым днем. Очень трудно было отбирать. То есть это тоже хорошо, что вот такие хорошие работы были. Еще приятно то, что у нас вот такие молодые участники. Еще раз я вас поздравляю, молодцы, спасибо всем и удачи. Кокойты Анжела, Гӕззаты Елена, Гасситы Арсен, Тъехты Диана, информацион рауагъд «Абон». Цхинвалы горӕты администрацийы культурӕ, фӕсивӕд ӕмӕ спорты управлени арӕх сорганизаци кӕны алыхуызон цымыдисон культурон мадзӕлттӕ. Нысаниуӕгджын бӕрӕгбонмӕ бацӕттӕ кӕнынц концерттӕ, ауадзынц фестивалтӕ ӕмӕ конкурстӕ дӕр. Ныр та сӕхи цӕттӕ кӕнынц 26 августмӕ, нӕ республикӕйы хӕдбардзинад банымайыны бӕрӕгбонмӕ. Цхинвалы горӕты администрацийы культурӕ, фӕсивӕд ӕмӕ спорты управлени йӕхи цӕттӕ кӕны алыхуызон культурон мадзӕлттӕ ауадзынмӕ. Управленийы къухдариуӕггӕнӕг Тасойты Игоры ныхӕстӕм гӕсгӕ уыдон хайад фӕисынц республикон нысаниуӕджы ӕппӕт мадзӕлтты. Уымӕй уӕлдай ма фӕуадзынц алыхуызон культурон мадзӕлттӕ, цӕмӕй фӕсивӕды, горӕты цӕрджыты ӕмӕ уазджыты сӕрдыгон улӕфты рӕстӕг барӕсугъд кӕной. Фестивалтӕ, концерттӕ, конкурстӕ, стӕй Ногдзауты парчы ӕрвылкъуырион ирон хъазт ӕрӕмбырд кӕнынц бирӕ адӕмы. Ныр та культурӕйы управлени йӕхи цӕттӕ кӕны Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад банымайыны боны цытӕн цы мадзӕлттӕ уагъд цӕудзысты, уыдоны хайад райсынмӕ. Министерство культуры проводит вот это добрый праздник, вот это доброе празднество, и, конечно, будет там то, что мы называем наследие предков. Это будет проходить в Цунары. Там будет и, скажем так, то, чем богат наш город, гостеприимство, и обязательно будет легкий концерт. Мы к этому готовимся очень тщательно. Культурӕйы кусджытӕ ма фӕнд кӕнынц ӕввахс рӕстӕджы Хуссар ӕмӕ цӕгатирыстойнаг артистты хайадистӕй фестиваль ауадзын. Многих мы знаем как с севера, так и с юга Осетии, красиво поющих. Но будет такая легкая, приятная задача, чтобы они объединились в дуэт, и, может быть, в трио, но не меньше, чем дуэт. И поэтому посмотрим, я думаю, что должно получиться весело. На территории нашей Родины вот это будет проходить, наверное, первый раз. И поэтому нужно к этому ответственно подойти. 2019 аз Хуссар Ирыстоны Хетӕгкаты Къостайы азӕй расидт кӕй ӕрцыд, уымӕ гӕсгӕ Цхинвалы горӕты администрацийы культурӕ, фӕсивӕд ӕмӕ спорты управлени фӕнд кӕны фыссӕджы райгуырӕн бонмӕ литературон-музыкалон концерт ауадзын поэты райгуырӕн хъӕу Нар кӕнӕ Лабӕйы. Цоциты Фатимӕ, Харебаты Арнольд, информацион рауагъд «Абон». Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Кӕддӕриддӕр хъусут хорз хабӕрттӕ ӕмӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.